pangani click subscribe button kuti nthawi zonse mzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates zikomo kwambiri. Mumani yawo mazuku kumene amabwerera etu taona umumu chocho kakang'ono ngati kamene kaka tikupanga chani bwana iweyo volume ya mazi obwera kunawa tabwera choma pangira muchizero iwo apeze njira yeniyeni yoti athanene ni miyala ifake kukuweza omwe kweza etu ni miyala iyo maisani ntchito yatu mani machiro oti mbolere miyala ndiye mufuna mukuzemba mukuzemba dipi hapa bwana mwamba liti ntchito ino mwamba liti ntchito bwana ine ndimakhala tu pano ntchito period wow period yomwe mwapasidwa ndi magwidwe a ntchito zigwiriza ndalama mwina abwana msako abwana ano ali kuti aya auzeni abwere mwauze kuti amene akwiya sizikuyenda apo apo zikomoni mani tabwera ku taona bwera kuti asenti Greg tabwera one taona volume ya madzi ino kuchokera apa simunakadula apa iya ngande chifukwa kukwera madzi ambiri apa mapulika chipilala chokwera chabwino chachikulu pote maneka kudusa umo ngande mbali mwenimweni mwatala mwenimweni igunde ukuoso chikule chibwere choto ndi madzi akabwera olo apa taona chomwe mukumapanga awawa apapo mukuti madzi azipitawo poti azikwerawo bwana standard bwana anakupasani standard iyo ndola sakubwera akubwera anakupasani standard iyo akubwera sinamuyitani ndeyo 600 yakwa iyo 600 umachi okay sungango lengi sikuti bale ponse zigomba 600 zingatoke zimezo yo kama lona ngati mini balira baba ukoko kuti wakumba bwana bwana iwe dikiregi imakandi auza ase ngande izizi oma makumbawa ana manga ngande amakumba kuti si project yaboma yani amachepesa chifakeza ndalama za ntumba. This is a project of government yomwe kumanga apa project wow ya boma simungamange mina mamangira munthu iyani iwe unganduze kuti kutere kuinuyo mukuyendera mmene amangira kangande akaka inunso mukutengera zomwezo ndi zomwe ndaona kuyambira kuja ndimango kusatira kuyambira kuja zonse mukutengera ngande zomwe amanga anthu ukonsekera manga zathu iyayi pamene ladumpa pamene ladumpa ndi apa bali ngande zaujiya za anthu mwayendera kuti tingande mwayendera tingande zimene toto koma lamulo ndoti niwe mukumanga ngande kuyambira kuja paka kuno analemba apo pena pali kuti mudumpa si udumpa koma iniwo mukudumpa apa pakuteku mmene mwapangira apa mukulekeza pompa simmangaso uku mufuna tilumikize uku basi mukatero mwamaliza mukupita mamanga hayi mani mmanga liti mumanga tati aseda bwa kuno lero nthawi zonse ndimakhala busy lero ndi inuyo sati mukutinamiza izi mamva mani lero inuyo musatinamize ya awa amapanga izi amapanga in the capacity kuti ndakuzikiti sichoncho bwana ino ndi build amamanga capacity ngati auko ndalama zawo zacha za ntumba boma latenga ndalama ikapo sopano mumangaso chimodzi bwana iya ite ndikambe tu boma latenga ndalama ya ikapo ino mukeneka upanga improve mwamvesa mupanga improve chinthu chicha kuti chikhale chachikulu because the way we are making it
ndeuti boma lipezeka tuli kungononga ndalama. Mwamvesa bwana. If we are saying down awa anamanga kapasite ngati ya awa anamanga kapasite ngati munthu woti akukhalapo sizolimbaso izi pompano zikuchoka inuyonso mukutengera zomwe zide kuti mumusi mmanga ya abati manga mumangira mugumula pakamuti chaka ngande ndikakang'ono standard yangalande koseku mukutengera zomwezo mpaka ni demolition yokhayo tipanga demolition ndikupanga kalani adirekireki mukuona nabwera kuno chimodzimodzi ngati uku uku makaona kangande kake ndeiswa chimwene ndeisinoti kangande kamukupanga ngati ndikumanga nyumba kwanga osati ngati zamusewo ndikufuna abwere engineer yakubwera timumve apapa. Iwe okay iwe tanduze tatenga joezera tuone ngati 600 aba chimwe chakulepheresa kuti mupange 500 ndiyani chabule 600 is too deep 500 ndiyani chakulepheresa kuti mupange 500 kuti pakulimba kapena ndiyani iyi mani iyi sigwira atu lula mozi tu mwamva sigwira tatenga joezera tuone ngati 600 so unatumidwa 600 kapa iweyo mazi atati azaza ochokera konseku mazi onse wakubwera uku atati apanga mazi umu mwamani inuyo ke ndikufuse inuyo ngati nzika ya Malawi sanengere kuti inuyo ndi nzika ya Malawi zomwe mupanga zimu kupangira Malawi mumangira ili simukumangira ili mumangira Malawi muzitenge tikufuna Malawi wakwire ndi zizi Malawi ngakwe what I want to know and what I want to understand. Inuyo ndina Malawi. Tufuna Malawi watu azioneka bwino. Pooneka bwino. Anthu akakhala pansi apangana popo. Apangana kuti tukufuna misewu yati kaindija ma drainage yeti. Koma standard ya ma drainage omwe tikumanga awawa mani. Awa takaoneni mene kachepera ukoko ndi standard yonena kuti munthu wanzeru zake buno mwina angaone kuti apo papo pali impact boma likupanga china chani big mundiuze tu chifukwa choti mani amwene ino ndi builder ino mukuoneka kuti pena pache ino ndi builder talowani lowani mene mumu achimwene ngalande imene yoti mazi angakanga iya izi zigumulidwa atu izi zimupangaso wani umomo tapita napo mone size yapo tapita ni size yapa mene bomo taima tatambaswani miyendo ndiye tabwera ni size yapo bwerani kuno muziwe pali chinyengo sopano muziwe pali chinyengo apa tatambaswani apa tambaswani miyendo zikusiyana bwa mukumvesa bwana uku mukupanga uko kangande kakang'ono ngati mwina kubafa kwatu kodi ngande izizizi tiye kwatu kaone ngande ili kwatu ifanana ndi ngande ameni road okay ndana kuti face limango manga batoka tuitazuka basu kango mangaya timanga pele standards pali ma standards amene kumanga ngati akuchoka apo kufika apo mena kuti khali 500 mm kutoka basi kufika apo mena kuti khali 600 mm vale utenga ndi topography iyo ndi 600 ai ndana kuti vale utenga ndi topography milila ili ya bajali pesa ya okay ife mantha tapana loti tikaisisa kwambiri uko komwina mazu wazitama unachita konzati ngati unachita konzati ngati foto zimene kuti ukoko tikufuati mange mwakuti tufuati mange mwakuti chifanye mani
Tinene chilungamo apa pamani. Nanga vuto ilili mpaka tipange concert ku client kandi yani. Vuto likamene Ase ino mukutigwirira ife ntchito tu. Munimvesese mplata mose muno mukamagwira ntchito ndi chifukwa yake uone uko nomweno anthu ogwira ntchito magwira ntchito ya World Bank lero lomwe zinthu zatibuka chifukwa choti chani umwini ine si changa iwe si chako koma tonsefe ndife Amalawi. Tikamatenga ntchito tizipereka standard yoti timanga chinthu chicha mu standard. Vuto omwe lipo noti timavomereza ntchito tikuziwa zoti ndalama zomwe akutipasa anthu zochepa koma timavomereza kuti tikagwire ntchito. Mapeto ake ndi ati ndi awa inuyo mupanga ngande chaka chino chikata chaka chamawa kubweranso azapange ndani ngande ndiye kuti boma ikono ngandalama zingati bwanji tipange kwa kung'ono koma palowe ndalamazo paoneke kuti pakazaka zinga zambirimbiri zani mwatenga ntchito kuyambira kuja ndimakusatirani ndimakuonani kuyambira kuja mene mukuyendera chwake muzizo zoti nsewu akamaukweza ukwera pang'ono apa mene mwayikira ndiye kuti paenepa ili bwanji zakhala pasi pa ujenito pasi patala ase supervisor mwayimbira bwana Dikreki awanu ndiomvesa uyu ndi Misiri akuziwa yeye akupanga zomwe amwe ase izizizi ife tizitengere kuti ife ndife Amalawi. Mwanimveseseti mukamamanganso muzizitenga kuti tikufuna dziko lathu lipite pasogolo. Mwamveseti lipita pasogolo tikamapanga zinthu zoyenera because government is losing lot of money kuti izizi zitike. Inuyo mukubwera taona ase ndikamanena masanja abuda taona mmene mukupangira mamanga uko mwatoka lero lomwe tutaona apa bwana you are with me apa pomangidwe maona nchengameo lili pata maza kubira okay apa tinakuitia ma access mu system kuitia tikamanga timakuitia tudikira ma crossover bwana apa access sipadusa gali moto access ya apa ndi papa ng'ono apa mwalimvesese zomwe ndikukutandauzirani apa ndinonena kuti kutati kwabwera mvula yochepa mchenga walowa umo chisanzo ndichi mazi azibiro mwatitandiza tauna nikangalandi akakaboplike tiye ndinene ndiye unyamule volume ya uko moya mazi ya uchokera pingu yosei pano mazi azibwera uko akaka nikangalande asite wana anani nazoti mupange chocho si akubwera engineer bimumve yeah of course koma yomwe tikunena ife sopano muni despite zo sezo nango nena za jangu ndi Mungu mmoja mtongo baba ndio katego tena mkulika ai mapikitaona tabwera ni huyu hapa anamanga ndalama zache this one very small inopo bwera manika kutipula ichi ikale ngande yaikulu yoti ngande yo madzi akabwera ndi awa mazidwa akudusa ikale ngande yaikulu koma ino mukutengera advantage kuti awa anamanga awa mamanga ndi capacity yawo yovutika ino manika kubwera kuti ngande ikale yaikulu kuti madzi aja akamadusa asapapanikizike apo pakupanikizika atu madzi biko okuti inu ndine tiende mvula taona apo mosemu ngande zinali umukale ngati mukuonapo pena mukamaenda muli njerwa eti tinjero tinkale alelwezi ankapanga capacity mene ino mwabwera boma laponya ndalama boma lidaponya ndalama ulemu ndikubase uva zikoma bwana ino town mukusesa akuyankhula omo ase iwe tukupanga zina kuba ulemu mukhalina
Mwaona? Big. Ababa inuyo. Olantu kuti abwaza one panopo chomwe tikufuna. Andizizi ndikunenesa misewu yonse mukumva. Kwa mapeto waje musapezeka kuti ntchito mukuyibwereza. Ineyo serious. Kaidukira panjira. Ndufuna pomwe pakulowa ndrama za boma ulendo uno paoneke kuti apapa pakulowa ndrama za boma. Boma laikapo ndrama zakuti. Osati zingokhala ndikumangoenda kuti hihi awa ngande ili bwino. At least muone hapa. Ajimwene. Bwana inuyo. Ngande oti muntu kudusa momasi. Zapo magwana. Aba 50 sana da? Sana koma ino mugumanga. Yes mbuyanga. Yes bambo wanga. Simbani mona. Wabwino. Basi. Inasowa nthawi yokuchitani congratulate. Zikomo. Komano congratulation wewe. Gitawe BP1. Okay. Mugwera. Wakucheche? Wakucheche. Ife bambo wanga ndikuendera ngalande. Launa ngalande izizi. Kazibona. Ngalande izizi onera kuti tikupanga ngalande kuti boma likupereka ndrama bambo wanga. Awasoka chimbira. Hamuna antu ena atu amangotukwana zisiru zija zikupanga ngande koma mazoma machokera ukuku. Ndingande iyi bambo anga zikwirizana. Ndeyu ya ifeti zingogona mavomereza yeye apanga alandira ndrama zawo. Okay babu dad mngati pempherere. Wawa. Zikomo. Na unyadi yani. Wada bora so yiri gadiga. Chifanya ti hii sigwira guys. Hii mwigwira 2 times. This is bad. And ingatukufuna Malawi avile vasogolo bwana. We need to change this mentality. Engineer wanu wasita anabwa usaenderapo ndi engineer ya mavomereza kuti zinzabwino nanga sini zimene zinayikidwa mu contract kuti kangande kati kakakaliona size ndi imene ife mango basi kuti mupange size yako ife mango manga size yo bwana nanga likamaza panga claim zawo zapanga bwana bwana Jambre video da. Baba uyangula zingapo. Bwana, iyi ndio mweli mungande? Iyi ndio mweli mcontract? Tinauzi. Ndikakangono chocho? Bwana okay. Ndifotokoza tinauzido kuti mumange pasi ba 500 kudalika 600. Ndiye pasi pa 500 kutoka mmoja hapa. Yokwana kuno 500 imene ili 0.5 meters. 600. 500 in 600. 600. 600 mm. Hapa malize. In 600 mm ukun 700. Tadenge tepi. Tadenge tepi. Tizono ubwino waje tu engineer atu akubwera. Ili country 500. Ifeo ndifuna so contract ndione kuti omwe ankasainirayo ankati ngande zakuno zikale mwatija 5 omu 600 ndifuna ndimumve amasaini ya contract iyo andiuze kuti iye muntu wake ndoenda bwino ndikumfuna ameneyo ubwino waje si engineer yakubwera
mukaninamizira kuuzaniso kuti awa kutinamizira muiona kwaiona iyo ukokoko yatalika mamvese kutalika pa kwauku kuti kutalika kwaku musi kuchanzosiyana komanso thickness yanu amanena kuti kalibwa 200 aya bwana saukwana 200 paine pasi aho aya abwera kuziwa sinjiniya amene awa maona mazi abo ambogumula kalero ndo chimene chikuzogumuka ulo musalamalize nde chikagumuka musamakaso bwana ndikuvuseni chifuso lina lomwe limandikuuza kwambiri ndotilili ukubwera mvula ukumati kupita kuti yomwe munakumba kulisiyasiya umu yonse chipake ndimaona kuti kuchosa kwanu mangoziponya msewu wonsewu unali matope ukaoka apa ndi mvula mapulumuka mangokumba zidoti zonse mwazisiya umu zonse izi apapa imani bwana apapa simukuzaza kuti ndi ngozi ndi ngozi tu ilikonso si ngozi mene wina akuzochokera uko wina achokera uku wina akwera chigali moto itembera that's the way kubola atu ukuona pene popo taona Yesu mnapeze njira ba komaneo ngandi omwe tikupangayi ndi madzi mene amabwerera kuno taona pakazameramera omunauzidwa choncho ayakubwera bwana anduza zijani ari kuti omamanga zijani zimene izizi zijani siasite iyayi koma izozo ndizasite zimene zozo ino mungalepe kuika izozo zimazijani ndiye zimene zo zasite ari kuti ama akugumula ndani kaita nene abwere kuno second, the way these guys are doing it, when you go down there, it's a different thing. I don't know what you have agreed in the contract. Of course, the issue I'm not sure that kufika kunoko komanda unapenda pake pakona pake. Yeah. Ambapanga zola kuika mene. Okay, you can see the standard from there. Maona bangira mode. Come from there, when you go this side, upeza kuti kaujeni ka drainage kamba kutani maka kumuse kuchepa mwaona kakuchepa ka drainage magayo obato muna sisi mafunika sote mazo sewa sita mpana umene ujapa ora kali ndiye kulipadi flow ya maji amene adapanga introduce
mati ma embankment kuti azitha kuponya mayang'ana kuti ndachedwa fani mayang'anang'ana kuti palibe ka stream amene tingapeze kuchita ndaona kuti posible just close farmers kwatenga kuno aende chonchi akakhota menocha paduka pakonapo ya ndiye pakona paja maona amene apangira pamene pajapo ndaonapo pamene pajapo ndekuti what we do is ineyo ndiyankhula ndikonzana ndiyankhula naso contractor ndiyankhula naye ndiwazoti pamene pajapa imike kaye tiyendere limodzi tione tipeze solution yabwino fa kuno kumene ndaonera kuno kungochoka kuno olosapita umene kuona madzi osewa akadulaso nsekuti chiwambira chimene kaduka nsewu madzi wonse ochokera uku onse tiwochokera uku kuti pamene japa amene palibe space yoti kupita kumsinja singapeza space ayi ili pamusi apo anakana kuti amangire mpaka na anakana pali mpanda itaka bere kuti mupira ngazaga kupira konta wamesho ndi anakana ifanya anakana kuli kodi ali kuti awa Komaso Sekani, you can see these guys what they are doing. Mwana do tronseli pako yafika po uma do doti Komaso antu awazomwana apanga bwana Sekani zomwana apanga antu do tronsa lati unjika mbali malango iponya mbali sana jose duko seko alimene lijose ndo bwana mavesi sia uzamidi za alimene alivuti kwamba mama ziwadi jibi mwina wake umakhala 30 cm adi kupangwa soda bwana ya Sekani mukulengera kuti izizi ino muzipange follow up ya usati kupanga follow up ine official ndiri pasanga ndikondo ndio walembera what must be done yankhula nawo so decide meeting it Tuesday meeting yoti ma contractor ndi ife zonse koma before that akulu tatengani katundu wa mauyubala muolezo zomwe atayirapo izo pompano fulumirani pompano tatiyeni pompano ndisana lande zomwe mukumangira mkatimo tiyeni muolezozo tiyeni fast mukuzowera kwambe mukumaona ngati basi ino mukatosomo mukataye apa mukuona ngati mukati apa zipita kuti achosera limodzi ndanjiro ano umati achose doti ndanjiro ano ndi auzeni muti chosere doti chosani zimenezo kuti mukachosa zichotsa pangani tiyeni chosani pompani bige manena kuti tuwalembera official kuti apangere chwake izizi inuyo mukamakumanawo Tuesday Sekani mayo mauyendasewo tiye ndikabwererapo pepani bwana simunasambe ndakudusani pepani komabe ndinokonda ntchito yanu ndanyadira kwambiri zomwe zimafunika lero lili Saturday mwazuka ndikubwera kulira kuti achosa iwe rabanga zimene kuzabe zikukuza doti lanu mchotse ino mukusiya doti likuonongaso achosa mene mapa mene ndiye tractor zakupasa ndi kudose media mauza bwana ndokudose kuti mudikira so za meeting ayo lero panga arrange kudosere kudose umomo umena kama sikoso basabu masabu
mayo bwana chintu china big man ndikukonza maumo mwankula kuja cha ndikuyankhira baba wamvetseri umanena kuti ufuna madzi azira kujako umanena kuti madzi ufuna zidani kupanga yoto kuti aziyenda apa pamene mwapanga kuti madzi aziyenda iyayi muona kuti slope ya ukuku apo mwapanga slope pena pazizangoikala ndiye mapeto atione apa kuchokera pali chani apa pali polo kumvere kufika apa palibe slope madzi apo popo ngamene pakugawanikana madzi then ina kupita awa ukawupita kuita ukawena kuti azipita oh koma chifukwa chacho azimalipotaira ko apo zabwino makwana zonse zikuyenda bwana zikomo mukuziwa inaso engineer inaso mukuziwa imwe kufuta amagayo akumayendera kuti momba kumbidwa drainage yakali yomwana kumba ine acha nyumba ngati paine popo sakufuna kukaso apo afuna ayuze ka drainage kakang'ono kacha komwe kacha muione ine tomwe ndikunena iti imene kutambala olo apo papo pakuoneka kuti patambalala iti mukapita kumusi ukoko sikufanana natu ngalani mwapeza china chomwe ndimadandaula koma kuche magayawa guys akuchedwa ataona ndizilotisi mwaziona zoita kubwera apo twa maona ngati apa awana mangakawo makwana pali paucheni ndikufuna tomwe ndakuwuzirani engineer chonakuwuzira kuti tiyende tifike uko muona mapeto ache zomwe zinachitika olapa konayi ndofunika mpake kona yabwino yabho kwambiri kama yesamwe zabwino muli bwanji amuna anu ndamenewa hayi maziwa angazoyenda abale angati amene ana muzi mwanga muno samadziwe yabwino yabwino barasekani ayona dipini kuno perfect perfect go there zero standard ye kuti chinthu chimodzi kuno mukuona kuti kwa amwenye kumusuko kwa maloko tunena choncho ndimafuna kuti bwere kuno tiyeni apo tiyeni
Pepani bwana. Zikomo bwana. Zikuenda. Iya ase iweyo. Bintu kunama zote unene. Kuti kuno DP yabwino. Zona baba. Iweyo ujeni iweyo kapitawe. Chiro ili kuno se yabwino. Kuchako zikufanana. Zikusiana. Oh. Ndio mene ujamuka pwasulatu kumene ku. Mupange zomwe mapanga kuno kumene kujaso mukapange zomwezo. Pabe kutawa iya. Simati inomani ya kuti contract. Ndio kuti contract munasainala kuno. Nuko ndio siyana. Man, pale makontrakt awilo siyana ya this side ndiye that side ndio siyana maona doti nje hii kuti bwesa uve komaso amwe ayili awawawa amwenyewa sibilandu inene mwalepeleka ati awatu akulepera kuti town planning. Okay, faka izizi ndizolakwika tisangaseke ngalande ndikuika izizi andi taonani apapa uve Pangani click subscribe button. Kuti nthawi zonse mzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Zikomo kwambiri.